Before I knew your voice, I prayed your heart. Through quiet nights, though miles apart, I asked the Lord for someone true, and all along He made you new. Before I saw your face, I knelt and cried, "Lord, send the one to walk beside." Through every season, dark and new, He wrote this day. Kâo pơpŭ bĕ kơ tơdruă amăng tơlơi tŭ huĭ Pô Kristô. Pơ anai bruă bĕ kơ rơkơi gih kar Khua, kơ yua dah rơkơi jing čơkŏ kơ bơnai, kar hăng Pô Kristô jing akŏ kơ khul jơnum. Ñu yơh Pô pơtơlai kơ drơi jăn, kar hăng khul jơnum luă gŭ kơ Pô Kristô, ƀing bơnai luă gŭ kơ bă. Phúc cho những ai tôn sợ Thiên Chúa, phúc cho những ai sống theo lời Người. Phúc cho những ai tôn sợ Thiên Chúa, phúc cho những ai sống theo lời Người. Anai yơh anăp Khua Yang Adai. Kiăng kơ ƀing ta mŭt hrŏm, tơlơi čơkơi anăp ƀing ta, hrơi anai, jing rơkơi bơnai ƀơi anăp Khua Yang Adai, tal sa, đah mơ̆ pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Tal dua, kiăng kơ iâu laĭ brơi ƀing gơñu thâo khăp bĕ tơdruă kar hăng Khua Yang Adai khăp laĭ kơ ƀing gơñu, kiăng ƀing gơñu pơjing ha sang anŏ, hmâo lŏn tơnah, hmâo mơak hăng pơkơjăp kar hăng Khua Yang Adai kiăng. Anai, mơak bĕ. Rơkơi bơnai mơak bĕ. Mơak mơ̆n. Mơ̆ pơjơ̆ hơtua kâo tơña adơi ñu. Hrơi anai ayŏng hmâo bơnai bĕ, ih mơak bĕ. Ču laĭ mơak. Mă tơngan anai mơak. Lơm ƀing ta pơpŭ rơkơi bơnai, lơm ƀing ta pơhuă rơkơi bơnai ƀing ta juăt laĭ kơ dua ƀing gơñu 100 thŭn mơak hŏ. Yua tui anŭn, rĭm čô ƀing ta lơm dua čô tŏ rơkơi tŏ bơnai ƀing ta iâu laĭ, hăng ƀing ta pơpŭ brơi ƀing gơñu ƀing ta laĭ 100 thŭn mơak hŏ. Yua tui anŭn, abih bang ƀing ta, ƀing ta kiăng anŭn, hăng dua čô ƀing gơñu, ƀing gơñu kiăng tui anŭn mơ̆n. Samơ̆ kiăng kơ hơdip hăng mơak rup pơrơđŭt amăng ƀing gơñu, kâo kiăng kơ laĭ kơ ƀing ta sĭt bĕ dua čô ƀing gơñu, tơlơi pơtă, tal sa, thâo pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Tal dua, thâo bơni ơi yă amĭ ama, hăng tal klâo, ƀing gơñu khăp bĕ tơdruă, kar hăng Khua Yang Adai khăp laĭ kơ ƀing gơñu. Tơdah ƀing gơñu hơdip hăng ană tŭ tơlơi anŭn, sĭt biă Khua Yang Adai amra pơpŭ brơi ƀing gơñu hmâo ha sang anŏ, hmâo rơnŭk rơnua hăng hmâo mơak. Yua anŭn, kiăng kơ ƀing ta hmâo ha sang anŏ mơak tui anŭn, tơdah anai, abih bang ƀing ta sĭt biă, dua čô rơkơi bơnai hrơi anai hăng kơ ƀing ta pơsĭt ƀơi anăp Khua Yang Adai. Ƀing ta pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Yua kơ ƀing ta thâo ƀơi, ƀu hmâo Khua Yang Adai, ƀu hmâo gơñu ôh. Khua Yang Adai pơjing kơ wĭt hlŏng anai, kar hăng brơi ta ơi yă amĭ ama ƀing ta, hăng tơdah anai hmâo ƀing ta mơ̆n, yua anŭn amăng tơlơi ƀing ta, ƀing ta thâo pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Thâo pơư pơang kơ Khua Yang Adai hiư̆m pă, Ƀing yơh, ƀing ta laĭ: Ơ Khua Yang Adai, kâo bơni kơ Ih, yua kơ Ih brơi kơ kâo hmâo ơi yă amĭ ama brơi tha, yua kơ Ih brơi kơ kâo hmâo bơnai, hmâo rơkơi. Laih anŭn ƀing ta laĭ kâo pơư pơang kơ Khua Yang Adai čŏng ƀơi. Hôm nay trước bàn thờ, anh Đoàn nguyện trọn đời bên em. Khi thịnh vượng hay lúc gian nan, khi bệnh hoạn hay lúc bình an. Hứa muôn đời luôn gần bên em, để yêu thương, để kính trọng em mỗi ngày trong đời anh. Hôm nay trước bàn thờ, em Đoàn nguyện trọn đời bên anh. Khi thịnh vượng hay lúc gian nan, khi bệnh hoạn hay lúc bình an, hứa muôn đời luôn gần bên anh. Kâo Phanxicô Xavier Ksor Krist, čơkă tŭ mŏ Maria Dăm Kĭ jing bơnai kâo hăng rŏ kơjăp ih amăng tơlơi jơnap kar anăp, ngu rơ̆n tơm ruă, hăng sai pran. Kâo ƀuh kơ yơh, kâo ƀuh kơ Yang Bơngăt Khăp, kâo ƀuh kơ yơh, kơ ih, ih brơi kâo hơdip. Mŏ Maria Dăm Kĭ, ih čơkă tŭ tơlơi anai, abih pran, pơƀuh pran jua kâo khăp hăng dŏ kơjăp hăng ih. Rơkơi wai tơ̆ng djai bơnai tơ̆ng luč, amăng anăn Ama, Ană, Jua Adai. Ayŏng Phanxicô Xavier Ksor Krist, ih čơkă tŭ tơlơi anai, pơƀuh pran jua kâo khăp dŏ kơjăp hăng ih. Rơkơi tơ̆ng djai bơnai tơ̆ng luč, amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Rồi trong cuộc sống của chúng ta không phải lúc nào cũng màu hồng, không phải lúc nào cũng êm xuôi. Con người mà, có cái này có cái kia, cuộc sống cũng vậy.